Arnisi arni Meso Rongpo pen Meso Si-i tovar chekok along chetongloklo. Ba ko Meso Si-i, kopi a Meso Si-i si la-an kebi varetlo ma? Neke nangson la-an kebi a Meso Si-i ke nahok ta theklongle pinlang. Nang jinso meme ong, nang ke ajat ta thekdundelo bo. Nang la-an kebi ke nang therak rap meme ong. Pirthe kedodun ta ale avelo. Thilot memulo nang ke. Nang bang kebi, nang phu kebi, nang keng kebi rinti. Laso ni le dam seta tovar arpak anta papar un-elo bo, pusi Meso Rongpo abang Meso Si-i aphan pulo. Meso Si-i ta chethakdunlo. Ne ta nangson thakthak eson ameso lo. Bihek seta ameso akhei lo. Netum ason akebi ameso ke Meso Si-i akhei lo. Netum bihek pu seta akhei lo ta damthek, dam un, pale thek, ajak keding atovar ta damthek, kecho kejun ta thek. Netum bihek hak ameso akhei atum ta hako pirthe nangkeplang cheng ahut pen ta pirthe along dodunbomlo. Netum Meso Si-i akhei atum ta pirthe dodunbomlo, lapen netum akhei ta chanbomlo. Inglong arlok ta netum akhei dopik. Netum akhei ke-ong lapen kechan ke nangtum Meso Rongpo akhei atum anta sose. Bonta netum akhei ke bihek hak apotsi pirthe along chanpik pu seta ong-edet nangnak. Netum akhei dopik, chelakha dam un-e. Meso Rongpo ta thakdunlelo. Ajat seta nang la-an ameso kebi ke pirthe nangdodundetri. Nang la-an kebi ameso ke pirthe do nangne. Nang therak rap meme ong. Ne nangphan nangpathilotpo. Ne nangsakboppo pusi Meso Si-i aphan lam kangtang pen pulo. Meso Si-i abang puthot chethakdunthulo. Mai, Meso Rongpo, nang la-an kethe ameso le kanghon kangjinso kavedet ke Arnam nangphan nang-ingsaiji. Arnam nangphan nangjakong nangpabopji. Lasi nang matha pametu. Bihek atum aphan pu aling lo ma? Nang lam kangtang kipu nangji. Nang ning kithi nangji. Bihek pu aling, chohai unchit pu aling si nang ninghang aling keklempo ma? Lason ke kertang. Nang lason alam ningjedetri Meso Rongpo. Nang nephan lam kangtang pen ne kapathilotji alam ne kipu, ne kether ke chokche. Jongsi nang ning kamatha ateng pen pachekokji pulote, ne ta akaprek atovar pen matha nangkokji. Ne ta kamatha thekthedet abang kali. Ne ta matha thek. Nangtum Meso Rongpo akhei atum ason thakthak, netum Meso Si-i akhei atum ta matha thek, ningje thek, chesong chedan thek. Chesong chedanji pulote netum ta chesong chedan thek. Nangtum Meso Rongpo akhei atum thedungdang jakong thetan pu aling le langrem langretpo ma? Nephan ne kiputot, ne pran ne ke-endetji aphan ne kether ke ne ning oilak. Lason ke ningjeri pusi Meso Si-i abang chethakdunlo. Meso Rongpo ta Meso Si-i ningjedet pen ke aning thihaksi Meso Si-i aphan pulo. Nang la-an ameso kebi pirthe ajat ta kachinine pin abangsi nephan ne kethan, nephan ne pare thurong ale kave alam nang kaningje. Nephan ne ning ne kepakang apot pini ke ne nangphan nang pran nang-endetpo pusi un-an Meso Si-i aphan areng pasolo. Meso Si-i aphan pathilotpo pusi kedong kesak ketur korboppo pusi kangko ahut Meso Si-i ta amipong along korhet amat loledetlo. Amipong along batai isivet kekor loledet amat Meso Rongpo abang un-an chardaklo, konglong kongthailo. Tovar chekok along latum kachekor kachepathipo pu ahut tovar chekok along adung arai abap bi aphan anta pasiplemlo. Meso Si-i abang Meso Rongpo amipong along kekorvang angkok along lutchoklo. Amipong arlo un-an korlo. Meso Rongpo aphek lapen ason ason amipong arlo kedo anta korvangvang korplinplinlo. Meso Rongpo ta un-elo pusi hangserlo. O Meso Si-i, ne mipong arlo pen nangbarnon pusi batai isi kehang pen amat Meso Rongpo ke thilotlo. Meso si-i abangke kelak ong amat Meso Rongpo amepong arlo si amek janglotlo. Meso Rongpo amepong arlo amek ibur janglo. Lapen aphi ke thur bor-i bor-a si Meso Rongpo amepong arlo pen nangbarlo. Meso Rongpo thi-etlo pu chini pame si Meso Rongpo aphu along bondam chonlo. Lason ahut Chonghu Kalaso ta tovar kekapji pu vangjoi vangjoi ahut Meso Rongpo kethitang aphu along meso si-i bonchon thekdam longlo. Ko chonghoilo ko meso si-i, Meso Rongpo aphu along le nang ke bondam chon ke pu amat meso si-i abangke thiriktetlo. Ai ko Chonghu Kalaso, pisi la-an ase kethe pen nephan nekangki nangji ma, neke thiriktetlo pusi meso si-i thakdunlo. Kopi apotlo ma ko meso si-i, Meso Rongpo kethitang aphu along nang karlukrak le ke bondam chon ke. Kosonsi la-an akethe a Meso Rongpo le kethilotlo ma, ne chini ingtung ong. Meso si-i abang angton pen Chonghu Kalaso aphan chethan plirlo. Alam ke lasonlo, todap adap phrang pen konatsi an e-om kecholongji ma pusi ne hem pen nangkebar un ahut tovar chekok along menmen parjet un-edet amat Meso Rongpo ne thekdun longloklo. Amat nephrang ne kompetlo. Meso Rongpo adung pen kacheterek thekthedet amat nephan ason ason alam ne arjulo. Lapen neta chethakdun bomlo. Seta aphi ke nephan ne kapathilotji pusi nephan ne ketengkhenglo. Nephan ne kedong, ne kesak, ne ketur amatsi neta chedandun dutlo. Neta Meso Rongpo nephan ne ketengkheng asonthotsi neta tengkhengdun dutlo. Meso Rongpo amepong along korplin amat amepong arlo lutchoklo. Anke neta amepong arlo aphek lapen a-ok arlo kedo-an korplinplin, korpetpet, korvokvok, korpletplet amat Meso Rongpo aphan pathilotlo. Anke neta aphi ke kelak ong amatsi kethi thupo. Ne chethe sinsin anchotlo. Aphi ke Meso Rongpo ta chardak un-edetsi thilotlo. Meso Rongpo thilot aphisi Meso Rongpo amepong arlo pen nangbarlo. Ne ning kejangje ongsi ne kepathitang a Meso Rongpo aphu along arlukraksi bonchonlo. Ne ning kachepajanglo. Chonghu Kalaso ta karjulong pen ke aning ingsamdunpiklo. Athe ko-an arni pen lone Chonghu Kalaso atum ta halabangso atovar chekok along pen kekapji aphan kaphere nang, kachere nang, chedanji ta thekthe, akaprek abidi pen ta klem thekthe amat kaita e-ok chekomrom nangver. Meso Rongpo thilot aphi ke kachelatji aphan a-ok chekomromredetlo. Kachedam kachevang kejoivan kedo ajoine Chonghu Kalaso atum anta aning arong prolo. Chonghu Kalaso meso si-i aphan kurvangthu pajirlo. Nang keklem akam mesenlo ko jirpo meso si-i. Kurvangthu, nang kachedan pen kaperem undet ke pirthe aphurkimo along klangdunpo pusi aning ka-arong pen chorolo. Nangphan nangkelangrem, nangphan nangkeputot anchot ta kali, nangpran nangke-endetji aphan Meso Rongpo nangkabor-i ke Arnam chedondundedetlo. Nangphan Arnam jakong nangpisi Meso Rongpo ajakong thetan seta Meso Rongpo apran dam nangkoklo. Pini ke nangtum meso si-i akhei atum aphan chot kali, netum Chonghu Kalaso akhei atum aphan chot kali, kedo-an asoso akhei atum aphan anta ning ingsamjin pen pirthe chopan chojoidun longpo pusi meso si-i pen Chonghu Kalaso kardom chipisi halabangso kethitang a Meso Rongpo along pen damjuilo.